Selçuk'ta mı? Evet. Ya ben de öğrendim de işte ben yalnız gidemediğim için gözlerimi kaybettim. Bundan 35 sene evvel. Şimdi bir arkadaş bulunuyorum. Onda pek fazla insanlar şimdi birbirinin kahrını çekemiyor biliyor musun? İnsanların adı ne oldu yani? Bizim gibi değil. Var gene niyetim geleceğim bir gün gezeceğim de. Yorulmaz. Hüseyin yorulmaz. Çalar çalar yorulmaz. Her yerde bulunmaz. Meğer ki rastgele. Ha benim ailem babam Kandiyalı. Annem İstinyalı. Şimdi bir mübadil devri oldu. Sen biliyorsun Çanakkale Harbi'nden sonra. Evet. Ha. Şimdi dedem vardı benim. Giritli Ali Ağa. Ama esas Şamlıydı o da. Giritli yani. Girit'ten gelme. Kocakarı'da şey oldu. Kandiya'dan geldi. Peder İstinyalı burada tanıştılar benim pederle. Evlendiler işte. Bizi yaptılar. Burada Mulali diye birisi vardı. Onunla tütün kırıyorlardı. Tütünde tanıştılar. Velhasıl böyle. Şimdi dedem hatta 2-3 kurşun aldığı ayağından bana anlatırdı Çanakkale Harbi'nde. Şimdi oradan geldiler Şirince'ye. Şirince'de ona şey verdiler. Yer verdiler, ev verdiler. Adı İskan yani. Ha. Orada işte onlarla. Ben aşağı yukarı yarı yaşım Şirince'de geçti benim ya. Sonra buraya geldim. 16 yaşında burada müzisyen olduk yani. Müziğe başladım. 16 yaşında. Müziğe şimdi burada bir öğretmen Cemil vardı. Cemil Tuna burada. Komşu bizim. Burada oturuyordu. Bu evin bu tarafında oturuyordu. Bir çift ev vardı. Onlar da orada oturuyordu. O her akşam mandolin çalıyordu. Mandolin neyse ben bunu dinle. Ulan dedim ben de çalayım bunu dedim ya. Neyse. Aldık oradan mandolini ondan. Ben tırmalamaya başladım yani ufak. Ulan dedi bana dedi cümbüş alalım dedi. Neyse. Gittiler bir cümbüş aldılar bana getirdiler. İzmir'den. Mustafa Kurtuluş getirdi cümbüşü. Cümbüşü getirdi, verdi çarşıda bana 5 kişi toplandı takmaya çal bakalım. Ne çal dedi ya, dur bakalım bu. Yumurta değil mi dedi. Neyse. Eve geldim ben. Tangır tungur derken ondan sonra ufak işlere başladım ben. Selçuk'ta ilk yaptığımız 10. Hasan'ın kızının düğünü yaptım. Ondan sonra başladı gene. Selçuk, Naime, Atalan, Yeni Çiftlik, Hasköy, Çırpıköy, Bayındır, başladı gene. Bütün her tarafı gezdik yani. İzmir, Çimentepe, Gürçeşme. Eski düğünler şimdiki gibi hop değil yani öyle. Eşekte baldım ben seni aldığım gibi değil. O zaman öğlende başlıyordu düğün. Akşama kadar. Akşamda bir yemek yiyorduk. Ondan sonra toplanıyordu gene düğün yerine halk. Orada eğleniyorduk. 12'den sonra içeri giriyorduk sabaha kadar. İçeride çalıyorduk sabaha kadar. Sabahleyin heyamul yapıyorduk. Ondan sonra ben yatıyordum 1-2 saat. Seymen oluyor gelin biliyorsun giderken. Yani Seymen gelin ertesi günü kına yakıldıktan sonra ertesi günü hani gidecek ya. Geri evine gidecek. Ona Seymen derler yani. Şimdi o zaman gelin alıcılar gelince kadar çalıyordum ben kız evinde. Gelin alıcılar geliyordu davullarını alıyordu gidiyordu. Sabaha karşı tabii kına havaları falan söyleniyordu.
Efendim ağlayan ağlıyordu, gülen gülüyordu. Sabahleyin yavla çıkıyordu. Ceketler, pantolonlar yanıyordu. Velhasıl oranın o zaman düğünleri başkaydı ya. Şimdi düğün mü şimdi bunlar ya, ne olacak ya? Ya kendi bildiklerimi söylüyordum ben, zaten kalmıyordu ki, bende 3000 taş şarkı var ya. Şimdi ben mesela istek olduktan sonra ben şimdi şarkılara başladığım zaman bu mesela şimdiki söyleyeceğim şarkıyı bir daha ertesi günü söylüyorum, bir daha söylemem. Çünkü röportaj geniş yani, çok var. Ama tabii isteyen oluyordu mesela. Kimisi maya istiyordu, kimisi işte şunu çal, bunu çal filan. İstekli oluyordu tabii haliyle. Oyunlar oluyordu. Yok harman al çal, koca Arap çal, Milas Sebe'yi çal. O düğünlerin tadı nerede şimdi ya? Şimdi düğün mü ya? Heh. Sen ne diyorsun ya? Öyle bir an geldi. Bağrasından beni aradılar düğüne. Yorulmaz gelirse şimdi kızı aradılar. Şart koştular. Bana bir tane bilezik 90 yapacaksın, Yorulmaz'ı getireceksin. Beni yani. Yorulmaz gelmezse ben düğün, nişan istemiyorum. Böyle diyen kızlar var ya. Evet. Selçuk'ta bile var. Velhasıl bu Ege'nin düğünlerini ben yapıyordum. Benim üzerime yoktu yani. Burada. Benim hocam yok. Beni öğreten hocam yok yani. Sadece bana tarif eden, nasıl çalacağımı tarif eden Selçuk'tan Cümbüş Ali var. Cümbüşçü Gogo Ali. Şendoğan'ın babası. O. Bana dedi bu orta parmağı kullanmayacaksın dedi. Bunu dedi diğer serde kullanacaksın. Bu iki parmağı kullanacaksın. Doğru söylemiş. Ve tabii haliyle bunu da kullanıyoruz. Öyle olmuyor yani. Makamlara göre. Velhasıl bir gün beni duymuş, kaset yapmıştım ben. Kimden demiş, bu demiş, yağmur gibi mızrap atıyor demiş. Senin demiş yetiştirdiğin adam yok ya o demiş. Şey, burada Güzelcan'daydı o. Cümbüşünüzü çalıyor musunuz hala? Cümbüşü? He. Cümbüşü çalıyoruz. Tıngırdatıyorsunuz yani. Tıngırdatıyorum da öttürüyorum. Ama çoktan beri çalmadığımda elimde kütük olmuştu. Geç bakalım. Bakalım. Böyle cümbüş. Ben şimdi çoktan beri çalmadım. Ellerim kütü gibidir. Hani kusura bakmayın göre. Çalabildiğim kadar çalacağım. Şimdi çalmam için, açılmam için 1 saat çalmam lazım ki.
yaktın içimi yaktın. Yıllanmış şarap gibi, yaktın içimi yaktın. Ecel kapımı çalsa, yine kalbimden sendin. Hem aşkımsın sevgilim, hem bitmeyen çilemsin. Hem aşkımsın sevgilim, hem bitmeyen çilemsin. Şimdi daha bitiremiyoruz. Biraz daha çalmam lazım ki açılmak için. Bir saatten aşağı egzersizimi yapmam lazım. Ben aşağı yukarı bir seneden beri elma almadım ya. Bu meslek nankör meslektir. Bıraktın mı? İştah kalmadı yani. Ben de şimdi bir şey yok. Ben şimdi aşağı yukarı bir sene oldu elime almadım bunu. Ama bir saat çalarsam motor gibi olurum. Ayrı bunu. Ne günlerim ya, ne günlerim geçti. Oh. Yazıyordum ya. Var güftelerim çok da. Bir iki tane de bestem var. Fakat tabii okumadığım için duyulmadı yani. En son yazdığımı söyleyeyim size. Yeter be kahpe felek, bana çektirdiklerin. Kalmadı şu dünyada senden çekmediklerim. Yuvamı da yıkmaya kat'i kararını verdin. Kahpesin, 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 kahpe felek. Yalvarışların sana hiç mi kafi gelmiyor? Bazen şu kahpe felek yaptığını bilmiyor. Bırak benim yakamı, çekil artık yolumdan. Kahpesin, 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 kahpe felek. Bu. 2 dörtlük yani. Ne günlerim geçti be. Nereden geliyorsun? Daireci Fatma. Şimdi bir gün nişan getiriyoruz şeyden. Bademlik'ten kaleye. Neyse daireci Fatma duymuş. Aman demiş, bu demiş ölçünün kara da helvasını yiyelim benim için. Bu adam diyormuş, düğün bırakmadı bizim elimizde demiş. Daireci Fatma demiş, hep gidiyordu alıyor daireyi, la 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 la, başka bir şey yok yani. Başka bir şey yok daire ben. Neyse. Bu dua ediyormuş, ben öleyim de evlenme için.
Fatma ablamızın yanında sohbet ediyoruz. Evet. Şimdi az evvel kına havalarından bir iki tane dinledik. Bir de bu gelin havalarından dedik. Oyun havalarından dinleyelim. Şimdi siz bir ara dediniz ki ben bu havaları hep büyüklerimden öğrendim. Annemden peşit başta öğrendim. Evet. Nebiye Hanım'dan. Evet. O memlekette çalıyordu dediniz. Çalıyordu. Hı. Demek hepsini onlardan öğrendiniz bu Ondan, havaların. annemden öğrendim. Peki şimdi bu öğrendiğimiz havalardan bize oyun havalarından bir gelin havası var dediniz galiba. Hani gelin oynarken bir hava. Oynarken. Ha, onu bir dinleyelim sizden. Dinleyelim. Oynasın gelinim oynasın, oynasın gelinim oynasın, oynasın beni saran doymasın, oynasın beni saran doymasın. Haydi güzelim kokla da gel yanıma, eşi birlik bakayım da gel yanına, eşi birlik bakayım da gel yanına. Haydi güzelim oyununa ben yandım, haydi güzelim oyununa ben yandım, ben yandım saramadım aldandım, ben yandım saramadım aldandım. Oynasın gelinim oynasın, oynasın gelinim oynasın, oynasın beni saran doymasın, oynasın beni saran doymasın. Haydi güzelim kokla da gel yanıma, haydi gelinim kokla da gel yanıma, eşi birlik takayım da gel danına, eşi birlik takayım da gel danına. Veya sen çok böyle şeylerim, anılarımı bilmiyor. Mazelerim o. Selçuklulara selam söyleyin. Bütün arkadaşlara selam söyleyin. Özledim onlara, gideceğim bir gün de. Bakalım hangi gün.